Emanuel FC sai kampiaun ba segundu divizaun, hafoin halakon Académica FC iha jogu Liga Futeból Timor-Leste époka tinan 2021, ho skor 2 a 1. Vitória Emanuel FC koleta liuhusi jogu finál Liga Futeból Timor-Leste nian iha Estádiu Munisipál Dili, tersa-feira lokraik. Ho vitória ne'e, Emanuel FC mós marka tan istória ida, tanba Emanuel FC nu'udar ekipa dahuluk husi terseiru divizaun no mai iha segundu divizaun, ne'ebé sai kampiaun ba tasa segundu divizaun iha époka ne'e. Iha jogu primeira parte, Emanuel FC domina kedas jogu, husi kontrolu pasajen hodi halo kedas presaun ba nia adversáriu Académica FC, no lansa ameasa liuhusi jogu ne'e. Emanuel FC kuaze domina bola hodi halo nia adversáriu Académica FC esforsu an nafatin hodi hasoru presaun ne'ebé Emanuel FC halo iha jogu ne'e. Tama ba minutu 11, Emanuel FC lidera uluk golu husi Alexandre Moreira, ho númeru kamizola 9, ne'ebé simu asisténsia husi jogadór Filomeno Sávio. Golu ne'e muda skor 1 a 0, hodi obriga Académica FC esforsu atu bele duni no rezultadu ne'e, maibé Emanuel FC kontinua domina bola liuhusi tátika jogu ne'ebé iha. Tama ba iha minutu 17, kapitaun Académica FC, Joel Gaio, simu kartaun kinur, hafoin halo falta bola hasoru jogadór defeza ba nia adversáriu Emanuel FC, Juvito Moniz. Tama ba minutu 36, jogadór Emanuel FC, Fretilino dos Santos, no jogadór Académica FC, Juvenal Boavida, simu kartaun kinur, hafoin halo asaun ba malu iha jogu ne'e. Tama ba tempu adisionál iha minutu 45 atu termina jogu ne'e, ekipa Emanuel FC aumenta tan golu hodi muda skor 2 a 0, liuhusi jogadór avansadu Alexandre Moreira ho númeru kamizola 9. Tama ba segunda parte, Emanuel FC muda jogu halo furak liután hodi halo atake ba adversáriu Académica FC, maibé Académica FC nafatin esforsu hodi muda skor ne'e, maibé Emanuel FC nafatin domina bola to'o jogu segunda parte remata. Ho rezultadu 2 a 0, Emanuel FC kampiaun ba Tasa Liga Futeból Timor-Leste iha segundu divizaun époka tinan 2021. Reportajen Antoninus Malai, Televizaun Timor Post.